Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد عباد الله إن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gelî bira Rebbil Alemin rehmê me û deyba bin me û kes û karên me û miletê me û hemî bisurmana ammeten bibit. Rebbil Alemin rehmê miriyên me bibit û gunehê wan bixefirînin derecatê wan bilind kit. Rebbil Alemin şîfayê bo nisaxên me pinêrit. Rebbil Alemin her kesekê tengaviyê de biş tengaviyê derêxit û her kesekê miradek hebet Xudê Teala mirada wî hasil bikit. Gelî birayet ezîz, vê dersê jî em dê her ser pêxemberî û ezemeta pêxemberê silavet Xwedê ser bin. Em hindî vî behsê vî mirovî evî pêxemberê hinde berketî li def Rebbil Alemîn û def me û Sirmana xilas nabit. Axifina wî hindî ya wê vetire şirîntir e, suhbeta wî hindî ya wê vetire xweştir e rastî ku da em bizanin me çi pêxemberekê berketî hey. Li def mey berketiye û bi qîmet e û def Xwedê Teala berketiye û qîmet e. Pêxember ew pêxembera silavêt Xwedê ser bin Rebbil Alemînê hilbijartî ser benî Ademî hemî xweş Ademî heta xirab bit ji pêxemberî çêtir nînin ebed. Ne pêxember dereca wî ne, ne mirovê salih, ne çak, ne qiyadiyek, ne kesek nagihete vî pêxemberî. Ji ber hindê Rebbil Alemînê hilbijartî bi te dumahîka pêxembera û bi pêxemberatiya wî bi te ammeten bo hemî beşeriyetê bo îns û cinna belku. Yani heta em bizanin tiştek ji ezemeta vî pêxemberî û mezinatiya vî pêxemberî em dê çend deqîqeka li gelek bin. Enes dibêjit Xwedê jê razî be dibêje carekê wextê pêxember silavê Xwedê ser min da çita esman e û Cibraîlî heywanek îna def dibêjinê buraq ku da pê biçite Beyt el Meqdisê tu were biçite esman e îna buraqê qebîl nekir pêxember ser pişta wî siyar bit. Bêje tu qebîl nekir û buraq heywanetekê girêdaye bes pêxember lê siyar bin. Îna Cibraîlî gotê ya buraq te xêr e. Gotî ez bi Xwedê kim, xweş roja qiyam bî dinya ava bî heta qiyametê mirovekî ji wî ezîztir û bi qîmettir li dev Xwedê ser pişta te siyar nebe tu çawa tu vê evî dê dikî ne'ne'ê dikî. Bêjit Buraq hin şerm kir xwe dest bin dest û pê di vê heywanê de çû şerma vî evî dê. Eve pêxemberê me ye silavêt Xwedê ser bin. Pêxember zalamek bî û li Mekkehê îbtinê bî. Belê dinya hemî guhart. Belku şerq û xerbê dinya heta vê gavê Bisulman û xeyrî bisulmana îstîfade ji vî pêxemberiyê kirî bi şeklekê mubaşir bit an xeyrî mubaşir. Dijminê wî berî etbaê wî methê wî dikin. Nîne mirovekê gulê bibit besî munsif bit heq heqî dilê de hebit neşêt pavêşte vî şexsî. Neşêt pavêşte vî pêxemberê silavê Xwedê ser bin. Pêxember şexsekî wesana Rebbil Alemîn methê wî dikir bişt ve refe'na leke zîkrek. Me navê te yê bilind kirî. Hero pênc cara şerq û xerbê dinyayê heyî alel selat û heyî alel felah. Wextê tu bangî gulê dibî, wextê tu qametê gulê dibî. Însan bisurman nabit heta şehdekê dibit bij eşhedû en la îlahe îllallah şetrê duwê jî bij ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Bisurman naçit biheştê heta pêxember dergehî venekit. Heşr nayete kinê heta pêxember neçite sucdê bo Rabbil Alemîn û izna wî nedit. Ve pêxemberî Rabbil Alemîn methit exlaqê wî kir. Bêştê ve inneke le ala xuluqin azîm. Yani tu ser exlaqekê gelekî mezin ya Resulullah. Silavêt Xwedê ser te bin. Exlaqê pêxemberî pirsyar kir, îna pirsyar ji Ayşeyê kir gotê exlaqê wî çawa ne? Tabiatê pêxemberî çawa ne? Gotê kana xuluquhul Quran. Got hema Quraneka sax bî bi rê ve çû. Hemî mebadi û menheciyeta Rebbil Alemîn ya wat Quranê de hatî pêxemberî sedî sedî tenfîz kirî. Ji ber hindê Rebbil Alemînê ew bo me hilbijart. Em bite qudwê me, bite rêberê me, bite serokê me, em li dî wî biçin û bên yanî hemî umûrêt wî tabiq kirî sunneta wî em li dî biçin. Ji ber hindê Rebbil Alemîn bêjit Leqed kane lekum fî Rasûlillahî uswetun hesene limen kane yercullahe vel yevmel axir. Leqed kan bêjit eve qudwê we ye. Eve pêşeyiyê hewe ye. Bo kîşka ew bisurmanê hîvya axretê û hîvya hisabê û hîvya beheştê ne. Ew ê ev beheşt bivit, razîbîna Xwedê bivit ya pêxember dê li dîf teên. Heger me jî bivêt vêt em dî pêxemberî biçin da bigehne wan ehdafêt xwe. Pêxember silavêt Xwedê ser bin şexsek bî wîlada wî. Pêxember silavêt Xwedê ser bin neviyê Îsmaîlê aleyhisselam, Îsmaîlê kurê Îbrahîmî. Maleka tahir in. Ji deyba bigire, ji qîbelê deykê ve û yê babê ve çi ji xirabî navî vê aîlê de nehatiye kirin. Xweş pêxemberî û heta Ademî ew aîleka paqij in, xirabî û pîçatî nehatiye kirin, hemî zewacê wana şer'î bîn. Hemî zewacê wana şer'î bîn. Ji ber hindê pêxemberî çi dibêje silavet Xwedê ser bin? Bêjit Rabbil Alemînî bêjit Kînane zuriyeta Îsmaîlê hilbijart û Qureyş zuriyeta Kînane hilbijart û Benî Haşim bi namala pêxemberî ji Qureyşiya hilbijart û ez ji mala Benî Haşimiya ez hilbijartim. Da tu bizanî pêxember çend ewêdiye ji deykê û babê bigire çu cara mirovêt xirab navde nehatîne, mirovêt çivêl nehatîne, belku hemî ew mirov bîn qiyadêt û siyada ewêdî xelkekê dikit hemî zemana de hemî wexta de. Pêxember silavet Xwedê ser bin mirovekî şiklê wî û rengê wî gelekî ciwan bî. Ciwaniya wî bejneka ciwan lê bî. Bejna wî yanî ser û şiklê wî sor û spî bî ciwan bî. Îhtîmale xelkek hizir kitê li sehra Mekeyê kay reşey esmeray çawa ne wesa nebî. Wekê behsê wî tête kirin bêjin navçavê tû ronahî jê çû. Ew ê dî mirdîa wî dibêjit ewa Helîmetü Se'diye ewa xudan kirî ji biçûkayî digotî me çira nebît malê de. Gotî bi şevê em li ber ronahiya navçavêt pêxemberî bîn, silavêt Xwedê ser bin. Mirovekî wesayî ciwan bî, Ebû Bekir dibêjit, bêjit heger Rebbil Alemînî nîveka ciwaniyê da bite Yûsivî, got ciwaniya dinyayê hemiya pêxemberê me bî, silavêt Xwedê ser bin. Sehabe dibêjin, sehabiyekî dît bêjit wellahî min dît ciwaniya navçavêt pêxemberî ke ennehu roj e navçavêt wî de. Yani pêxember silavet Xwedê ser bin hemî eve eve şiklê wî û rengê wî û ciwaniya ser û berê wî çi eyb û qusîrî lê tê tê nebîn. Heko em berê xwe ne ezameta vî pêxemberî gelê bira ya exlaqê û carêka çendekiş exlaqê pêxemberî bêjin. Rabbil Alemînî medhê twî dikir bêjt we inneke leala xuluqin azîm. Tu yê ser exlaqekê berz û bilind. Pêxember behsê xwe dikit Silavêt Xwedê ser pêxemberî û hemî pêxembera bin, bêjit Eddebenî Rabbî fe ehsene te'dîbî. Rabbê min ez ê terbiyet kirîm. Rabbê min ez yê edeb û exlaq û û rewiştê nîşa min day û gelek tiştekê başê daye min fe ehsene te'dîbî. Ji ber hindê Aîşe digot kane xuluquhul Quran, Quraneka ya bi ruhe bi rê ve diçit. Aîşe behsê wî dikit hedîseka dî de bêjit lem yeku Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem fahişen ve la mutefehişen. Ne ezman pîs bî, ne xeberbêj bî. Heta êkê qesek ewî dî gotbanê carekê hindek hane def cuya gotê Esselamu aleyke. Aîşe tî geşt Essam yanî mirin bo te bit. Îna Aîşeyê lê ziviran gotê Esselamu aleykum ve la'natullahi aleykum. Gotê mehlen ya Aîşe, em nehatîne xebera bijne xelkekê. Ew ez têgehiştim wan çi gotî. Wextê gotî Esselamu aleyke min gotî we aleykum. Bo we bi duayê min dê qebîl bit yê we qebîl nabin yê wana. Îna pêxember silavet Xwedê ser bin ew ê zara jî lê kirba ne zara lê nedikir belku qencî lê dikir û başî lê dikir. Wextê ehlê Mekkehê hemiya lê rabîn û qutan û Tezîb dan û hevalêt wî û ewîdêt wî hemî derê xistin û maliyetê wan bir û îttîham yanî heta yanî çi tê nehêlabî bo kuştina wî jî çi muhawele nemabî nekirîn. Îna pêxember wextê tête Mekkehê silavêt Xwedê ser bin û xelkê wan e tirsi dizanî çi îna îne serê pêxemberî û hevalêt pêxemberî. Îna got ya ya Muhemmedê çilmekî. Got ma hîn çi dibêjin ez ê çil wekim. Ewana exlaqê pêxemberî dizanî. Yanî heta wextê hêj pêxember yanî hêj berî nubûwet bot hê gotî Es-Sadiqul Emîn. Gotî çi gotî? Gotî exun kerîm û ebnu exîn kerîm. Em dizan tu kurekê baş î, xudan exlaq î, xudan mirûwet î, merdanî her bara te ye. Îna gotî fezhebu fe entumut tulaqa. Hema herin min gerdana we hemiya azakê min çi serkeş we nîne. Wextê pêxember hatiye êşandinê ji Taîfê zivirîn û xwîn kete leşê wî de, pê wî û serê wî û navçavê tu hemî birîndar kir. Ewan bêexlaqe heta biçûkê xwe û tifalê xwe û dînê xwe vê re berdan. Îna di mahê çi gotî? Wextê melaîketê çiya tê te xwarê bêjte ya Muhammed, Rebbê te emrê min ê kirî ez çiya li Mekkehê wana bînme tebeq kim beşerekî nehêlme sax ka çawa eza bo qewmê berî wî dihatî pêxemberê berî wan ew ê tîtaeya wan kir. Îna çi gotî? Gotî pêxemberî silavet Xwedê ser min ev dua xwend got Allahumma hdî qewmî fe innehum la ya'lemûn. Ya Rebî tu qewmê min û miletê min bi hîdayet bînî ew nizanin. Ew nizanin ewa ka min çend xêra wan dibivêt. Ew gotiya gotiya înayê gotiya Cibraîl gotî min hîviyeke heye heku ew îmanê min neyne belku zuriyeta wana ew îmanê min bînin. Pêxemberî daîma silavet Xwedê ser bin cihê efwê bî û cihê şanaziyê û rehmetê bî. Pêxember çendî zelam baş bî kerem û merdatî sexawet li dev pêxemberî hebî. Ibn Abbas dibêjit kana aleyhi salat ve selam ecwedin nasi bil xeyr. Min nedîte êkiş pêxemberî mertir ebeden. Ve ecwed ma yekunu fi Ramazan. Wextê bî Ramazan pitir destê wî vekirî bî. Yani nîne keennehu er-rîhul mursela wekî hewayekê wextê baranê xêr û bereketê tînit. Xaseten wextê Cibraîl hat Remezanê Quran bot xwand û hemî wexta heta yê Erabî digotin herin dev pêxemberî silavê Xwedê ser bin da merdatiyê bidite we da maliyetê bidite we gotî ew ê çi te de pêxemberî çuca feqîrî nabid yanî hindê didit. Me pêxember silavê Xwedê ser bin her hosayê naskirî. Pêxember gel hindê jî ne mirovekî ceban bî. Mirovekî mêrxas bî û çeleng bî. Mirovek bî daîme li pêşeya cephey bî. Pêşeya cîhadê bî ne hevalê xwe tinartin û ew li mala xwe tirnişte xwar. Ebet wesa nebîn. Sehabet bêjin razî bîna Xwedê ser bi bêjt wextê ê bî şer Wextê dengê şîra û tîra û kuştinê û çav sor dibîn, gotiye em ji tirsa de me xwe da bi rexê pêxemberî ve, got me xwe pî parast. Gotî wellahî me nedît pêxemberê li xelfî jî daîme li pêşeya eskerê xwe bî û kes nabeyna wî û dijminî de kes nebî, kes neçû pêşeya pêxemberî silavet Xwedê ser bin. Dibêjit me şecaet bi xwe ji vî pêxemberî werdige silavet Xwedê ser bin. Wextê pêxemberî ev şerê hetkê bêje Ibn Umar çi dibêjit Xwedê ji razî bit Ebdullahê kurê Umarî dibêjit ma raeytu eşcea wela ebhera wela ecweda wela erza min Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Min nedît êkiş mirovekî wekî pêxemberî şucaetir hebit. Min nedît wekî wî mertir hebit. Û min nedît mirovekî wekî pêxemberî ji Xwedê razî ye û Xwedê jî jê razî ye û alemek jî hemî jê razî ye. Zuhda pêxemberî û tewazu'a pêxemberî ev ezameta pêxemberî hey xwe ser mezin nedikir. Medh jî pê nedikir. Pêxemberî ser hêsîlên nivês ew hêsîlê ji levena çêkirî. Yani nav sahabeyekê dibêjit Ebdullahê kurê Umerî got min dît hêsîla ya levena pêxemberê xwe ser dirêj kirî ew ê diyet xwe leşê pêxemberî de çêkirî niyet sor bî ku cihê wê hindiya req e. Got min rabî pêxember mesih kir paqiş kir min got tê dey babî min gorî te bin ya pêxemberê Xwedê em bo te tiştekê bînin Wekî doşekekê, wekî codeliyekê em deyne ser vê hêsîlê. Îna pêxemberî çi gotê? Gotê ya Ebdullah malî we malî we lî dunya. Ma min û dinyayê çil gelêk heye. Ma min û dinyayê çil gelêk heye. Mesela min û dinyayê wekî misafirekê bi rêkekê çit û dareke li wê dît. Bêhna xwe li bin wê darê bêhnekê vekir û çû gotî dinya min nisbetî me wekî sîbera wê darê ye. Pêxember yeqînen zanî ne bo dinyayê dikir û yeqînen nîşa sehabê xwe da mew'id ew e li axretê. Mew'id ew e ser hewza pêxemberî silavê Xwedê ser bin. Pêxember silavê Xwedê ser bin ne li hindê bîr ta çi new'ê zadî hebin. Rojekê goşt nebit ev nebit bi te hawar ha ne. Îna dibêjit hinde cara heyv du cara û sê cara me heyv dît nû dibî ma agirê zadî li mala pêxemberî nedîtî hatiye hilkirin. Îna gotî ya Resûla pahîn we çawa dijiyan? Gotî alel eswedeyn. Eswedeyn gotî behsê qespê dikir û avê. Hinda qesp dixwarin û av vek ser de dikir û elhemdulillah evro ke ez têr bi heta subahî Xwedê kerîm e. Eva zadê pêxemberî bê silavê Xwedê ser bin. Ji ber hindê pêxember dibêjit Iyyakum we tene'um, hişyar bin gelek xwe nazdar nekin û gel nimeta û ewêdî xwe lezzetê dinyayê de biçin. Ebdêt Xwedê evêt salih pitir heş hindê dikin ku em bêjin heddekî kêm wergirtiş ji dinyayê û lezzeta dinyayê. Pêxember silavet Xwedê ser be ku tu çoba dîwanê jî nav sehaba de te nizanî kî şike. Yani şiklê wî an libasê wî an meclisa wî an jî wekî erşekê bo çêkin an kursiyê wesa nebî pêxember silavet Xwedê ser bin. Yani ji ber hindê digotî la tatrûnî kema etretin nasara bine Meryem. Hîn gelek gulûyê û metha ve neçin ka çawa fila behsê Îsa ibn Meryem Xwedê jê razî bikit. Bi ez mirovekim pêxember behsê xwe dikit innema ana abdun ez ebdê Xwedê Teala me feqûlû abdullahi ve rasûlih. Bêjin ebdê Xwedê Teala ne û pêxemberê wî ye. Ev e bî tewadua pêxemberî û zuhda wî ji dinyayê. Eger em berê xwe nê pêxember silavet Xwedê ser bin çawa taet û îbadetê dikir. Me'el-ilm pêxember ji wan kesa bî em bêjin gufira lehu ma teqeddeme min zebin ve ma teexxer. Yanî mertebeyeke geleka mezin e. Heku pêxemberî çi nekiriba jî Rabbil Alemînî efî kirbî, guneh nemabî, yê heta yê musteqbelî ji bo xefirandbîn, yê çûyî jê bo xefirandîn. Belê gel hindê ji pêxemberî ew qedre zanî û zanî lazim e heqê vî qedrî bi eda kiti pişt exlaqê xwe. Pêxemberî çi gote wan e? Gotî ena e'lemekum billahî ve eşeddekum lillahî xeşye. Keş we hindî me pêxemberî digotî yani ew ê diyaz nizan ku ku Rabbil Alemînî çawa ne û bi axiret çawa ne belê tirsa min jî pitire şewa gelê sehaba. Carek pêxember hedîseka dî dibêj lew te'lemûna ma e'lem. Wallahi ewa heku hînin bizanin ewa ez zanim. La zahiktum qelilen ve la bekeytum kethîra. Ya ez zanim heku we zanîban we ebed hîn nedikenîn. Heku we kenî ba jî keniyeka kêm bî. Û hînda gelek bo halê xwe kinegirî. Înnî era ma la terewn. Ez yê tiştekê dibînim hîn nabînin. Ve esme'u ma la tesme'un. Ez yê tiştekê gulê dibim we gulê nabit. Pêxemberî melaîket dîtin. Pêxemberî wehî bot hat. Pêxemberî dengê melaîketa û esmana gulê dibî. Gotî esman vê gavê hindî hindiye tijî melaîket e. Bêjit çîrçîr ya jê têt. Dengek yê jê têt tehemulê nakit. Hindî bêjit nîne cihê bo çar tilat û bosta xwe deynî ille melaîketek anê di sucdê de, anê di rukûê de, anê dua dikit û li ber emrê Xwedê Teala sekinîne hemî ئەوی دیە وان ئاخفنا وان ئەوەنە سەمیعنا واتعنا ويفعلون ما يعني ئەڤ رب العالمین چ ئەمرێ وان کێ دکرد یا گەلی بسرمانە ئەرێ ما خودێ منەت من و تە هەیە ئەکو ڕەحما خودێ نەبت ئینەش بەر هەندێ پێغەمبەری ئەدزانی قەدرێ خودێ ژی چەندە و قەدرێ خودێ دایێ شەvê ئەبەد نەنوست وەسا قیام اللەیلت کرد شەv نوێژت کرن حتا دبێژت پێتوی وارەمین پێتوی شەق شەقت بین ئینا عایشای گوتێ ڕەحمێ بخوا بە مانە خودێ تەعالا توێ عەفو کری گونەهێ تێت هاتینێ چۆی ئینا كل تواضع گوتێ ئەفەلا ئەکون عەبدەن شەکورا ئەو نعمەتت خودێ لەگەل مکی ما ئەش شوکراوی خودای نەکم. Ele gelê bisulmana ma ne heqê me jî em şukra Xwedê Teala bikin. Şukra Xwedê Teala bi nimetê tû bikin û bi îbadetî bikin û bi sem û taa bi vî Rabbê hinda mezin bikin. Belê wela ya Resulullah her ku eva pêxember bit hinde xwe westan bit erê boçî em şerm ji xwe nakin. Em jî îstîqameyekê bi xwe û aîlê xwe û tembîh bikin û ev e her serferaziya dinya û axiretê ye. Pêxember silavet Xwedê ser min însanekî gelekî paqij bî. Însanekî gelekî paqij bî û bêhneka xweş daîme jê çû. Hindek sehabe dibêjin hekû kolanekî re çû baye û berî me yê çû me nedîtba gotî hind bêhneka xweş ji wê kolanê dihet me zanî pêxemberê di vê rêkê re çûy. Pêxember hekû destê xwe dikirba destê yekê de wê rojê hemê bêhna xweş ji destê wî mirovî çû an destê xwe bi serê wî de înaba. Pêxember silavêt Xwedê ser bin li mala sehabeyekê nivîsî bî jinka wê malê rabî xweha pêxemberî dikêre nav rîhê wan de. Pêxemberê şer bigot tu çi dikî gotê xweha te ya Resulullah xweşiyekê ya xweştir dite vê ev rîha em çê dikin. Silavêt Xwedê ser te bin ya ya Resulullah. Husn eşretî pêxember çendî dîwan xweş bî. Û çend heş mirovêt xwe dikir û çend di bi rêz û îhtîram bîn. Heta Rebbil Alemîn medhê tu dikir febîma rehmetîn minallahi lînte lehum welew kunte fezzen gelîzel qelbî lenfezzu min hewlik. Bêje bi rehma Xwedê tu çendê nerm û helîm bî ya Resûlallah. Yanî heta hate ceribandinê ev erebêt badiyet hatit hefkawî re digirt, hosa digirt û dikêşa û heta ev tesîr li hefkawî dikir û qumaşê wî da bêştê etînî min ma min malallah hindek ji malê Xwedê bide me ne malê dey ne malê babê te ye. Pêxember da kend da bêştê bidinê. Yê cûyî hat viya cêribîne deynê wê ji berî deynê wê eda bike ka deynê min. Hîn ev mirovê te çend mirovekê teşqelçîne digote pêxemberî. Îna ew Umerî lê heytan tu çawa behsê pêxemberî kî pêxemberî gotiye bisekine. Bêje wî sebrê xwe bikêşe heta wextê te û deynî bêt û bêje emîr tu jî bi duristî deynê wî dê. Ebed pêxemberî aciz nebî û gotiye ev heqê wî ye. Îna pêxember silavêt Xwedê ser bin. Enes dibêje dibêje min 10 sala xizmeta pêxemberiya kirî. Bi ji rojekê bi tenê jî pêxemberî negote min ji vêrê here wêra he. Rojekê bi tenê jî li min neheytandiye. Mişol kirba baş bî, mişol nekirba jî her çûne digote min. Gotê min nedîtê ji pêxemberî teamuleke xweştir û ciwantir hebin. Sehabekê dibêjit Abdullahê kurê Harisî bêje daîma pêxemberî girnijîn bî, ne enî girê bî. Ne enî girê bî, girnijîn jî îbadet e. Bêjit ma raeytu eheden ekser tebessumen min Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Min nedîte kesî ji hindî pêxemberî daîmen î girnijîn bo î beşûş bî, î navçavê tû divekirî bîn. Gotî pêxember daîmen wesa bî silavet Xwedê ser bin. Heger em bên nuqteyeka dî racahet eqlî pêxember çend eqlekî ciwan hebî. Bêjit Weheb kurê İbn Menbeh ve alimeke bêjit qera'tu fî ihde ve seb'îne kitaben. Min 71 kitêb xwandin. Bêjit min van kitêba hemiya dît ji pêxember ji hemî mirova bi aqiltirê derketî. Kes wekî pêxemberî îb aqil nebî. Û rîwayeteka dît bêjit min van kitêba hemiya dît bêjit heger eqlê dinyayê hemiyê kom bikit hindî eqlê pêxemberî silavê Xwedê ser bi lê nayêt. Heç ku tu yanî li beke germî pavêjiye çolemeyekê hewesa pêxemberî beramberî wî xelkê hemî bi aqil bî. Pêxember silavet Xwedê ser bin sifatê wî daîmenî girnijîn bî. Î sehil bî. Heta kiçik û pîrejin dayên destê wî girin, pisyar jê dikirin, cewaba hemiya da. Ney dilreq bî, ney esabî bî, ney deng bilind bî, ne mirovekî zadek hat bi an jî eyb û tehn lê dan, ne ewê dî bî medhê batil nedikir. Îna hekû dilê wî neçûba tiştekê jî nedigotî dilê min naçitiya ma têla, belku yanî nedigota wê malê ev e çewa çêkî an nexweş e an wisa an ewê dî. Pêxember silavet Xwedê ser bin. Riya. nedikir, mayê xwe xelkekê nedikir. Pêxember silavet Xwedê ser bin çu cara kes neştikand. Eyb û ewîrî illet bo nederêdixistin û li dîf ewret û esrarêd xelkê nederdiketin. Net axift axifneka belaş illeh Pêxember silavet Xwedê ser bin zanî xêreka di axifna wî de hebit. Wextê diaxift cemaetê hemiya guhê xwe dayê. Wextê Pêxember xwe kere dikir van sehaba bo xwe pirsiyarê xwe ji Pêxemberî dikir silavet Xwedê ser bin. Pêxember mirovek bî wekî ey mirov Wextê xelkekî dikenî ew jî dikenî. Wextê dilek nexweş ba wî jî dilê wî nexweş dibî. Pêxemberî jî ya kiriye girî. Pêxemberî jî xweşî û nexweşiyê xwe hemiyê dîtin. Berekatêt pêxemberî silavet Xudê ser bin û mucîzatêt wî gelek in gelê birayet ezîz. Pêxember silavet Xudê ser bin yani Cabir dibêjit êkiş mucîzatêt wî roja Xendeqê Ew dibêjine Herbil Ehzab an jî Me'reket Xendeq. Gotîn hizar zalama teqrîben şol dike hizarin 1500 vî hudûdî. Got dilê min gele ma pêxemberî ve xelkekê ji birsa de berekê ser daye ber sîngê xwe ket binê wê dê ve pêxemberî dû. Got ez hatim gote jinka xwe ka me çi ye got wela ma karikekê biçûkê hey têşkê bizinê em bijinê karik û me hindek cihê hey Got ka ser jê ke û ka wî dîbîn ez ê bijime pêxemberî sehabeyekê dua bêt. Îna dibêjit ez hatim ber guhê pêxemberî min gotê em ê çinda mezadî xwin. Pêxemberî gazî kir gelî sehabe hîn hemî werin. Got ez şerma de axê de çom xwarê. Ey hewar ve têra du mirova nakit 1000 mirovî tedê çawa bin. Îna bes got here bêje jinka xwe zadî ji qazanê nederêxit. Bila hinde jinka ji bîn te harî xwe hevîrî jî ji wê wêdiyê nederêxit bila her harî bikin. Îna pêxember ço duayek pê vexwend piçek tifkira di nav de. Îna û gote deh dehe were pêxemberî bo wan dagirtin. Ewan xwar û dehê te dî ewan xwar û dehê heta xilas bîn. Dumayî gotê bo cîrana bin. Bo der û cîrana hemiya birin. Bo feqîr û jara hemiya birin her qazana wan wekî xwe bî. Çunku pêxember bereket bî. Pêxemberî silavet Xudê ser bin. Hemî pêxember ewê dît wî rehmetin. Mewduê me gelî bira xilas nabit. Xudê Teala Xudê xêra we jî binivêsit. Hada velhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullah li ve lekum ve lisaril muslimin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. یلی برا صباحی شنبیه مقبره ما عندك رب العالمين رحمه بهمي مدين ما بد جا محتاجی وان بلوکا دینه تویره دا جبر زبستانه و بارانه دا خراب نبد و ساعت نهی سپیده خود حسکت او یبشی بچت هاری کاریا جماعت اوید وی شولی رالم خود خیراوان جی بنویسد خود خیراوان جی بنویسد. صباحی ساعت نه دنیا جی خوشه هاری کاری کدو بن دا اف مریه تنجی بنا پاراستن دا آفوی آخر نبود. پشتی خود بیجی خود حسکت جنکه که های دیده بو آخفت. بله. أما بعد إن الله أمر في كتاب العزيز أن نصلي على نبيه صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن يميننا ومن شمالنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشرح لنا صدورنا ونور لنا قلوبنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه والأخيار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا وأثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم.